Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di my channel ini Zuma Argo. Di Jepang musim panas sudah tiba guys. Hari ini panas banget. Wah, panasnya minta dijemurin ke laut. Biasanya kebudayaan orang Jepang kalau musim panas nggak pada bikin acara hanabian guys. Hanabi itu pesta kembang api ya. Kan kembang apinya itu harganya jutaan, nyampe ratusan juta guys. Kayak apa sih kembang apinya? Ayo kita tengok videonya guys. Tonton ya sampai habis guys. Guys, wah, bagus banget apinya. Mahal sih ya, mungkin bagus minta kamu. Jadi gitu guys, di semua wilayah Jepang itu pasti kalau musim panas kerjanya kayak gitu, ngadain maksudnya api ya, kembang api. Kembang apinya juga itu durasinya itu sebenarnya panjang guys, nyampe 3 jam itu. Pokoknya
keren habis. Oke guys, gitu aja. Jika ada suka video-video saya, silahkan like, comment, dan share, dan jangan lupa di subscribe ya guys. Sampai jumpa di video-video berikutnya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salut.